ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯊꯣꯛ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏꯗ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯅꯧꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯅ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯥꯛ ꯊꯥꯛꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯗꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯅꯨ, ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯩꯖꯔꯒꯦ? ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯖꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯧꯆꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯣ! ꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯏꯅꯨ, ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯩ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏ, ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒꯅꯦ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ! ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅ ꯉꯃꯣꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯆꯍꯤ 10 ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯅꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯀꯞꯀꯦ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ, ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯐꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯅꯨ! ꯌꯥꯏꯅꯨ! ꯍꯣ ꯌꯥꯏꯅꯨ! ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ, ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ꯫ ꯇꯥꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ! ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ? ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ! ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ꯫ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ? ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ꯫ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯆꯥꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯦ, ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯖꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ? ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗꯕ? ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯅꯪ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯦꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯍꯜꯂꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯨꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯣꯜꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯣꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ? ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯆꯖꯤꯛ꯫ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯀꯤꯖꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Ising khra hollo matung sumang maton asida phamduna Yainu du pi suba hokre. Mangol masin adu da phamduna Meleidi magi semdu leiri. Matang du yam sana leikai gi miwangang bi Tharosu mafama du yoshilei. Tharo bulak bu uraga Meleidu harauzana. Haima Tharo nang laidana. Hoi ichia udaba kuire haidana nasidi hekta labani. Lao lao isli nau sunya wari sagidaba kuire bani sida phamuse. Meleigi manak nangna Tharo du tamna phamthai mamidu sumna leiba nati akoi bududa koyeng yeng laga. Isia asibu isi kabuk lagi masadu natro. Hoi mani. Haima yamna sauram ledana sidi. Thabak kasi thokna pharida ko. Kadai dagi phabano lemna tawba thabak nati. Kaino che lemna tawba thabak nati bo. Mathibong jara hele haidana ne mabuk thana bu honari bani. Is kaino haisibo. Isi kabuk leidubu thabak amda chatrabo. Khangde khangde kari aroi ma thabak bu salibano. Nong he ngan baga ne yungi makhada laibi baga nate. Adu budi ne che mana chaliba thabak to thangnaba khundani haina tai. Madudi sales yamna phangwa mali. Marak marakta sanaga supi hairi. Ho hurali chasalabadi sanakang nate. Yum phau pi dori bani. Madugi nupi do madau mandan yam ngamani. Onsindaru nuko. Hoi dei che. Onsinabagi matamga phangba nate da. Ai sune yenge yauna yengmani. Yum thangnan leirubai khoidi mitsia otong na naraba jani. Kaidobu yarogi che. Isi gi wahaisia artha ba leiba dongna tawi. Yengu Tharo nong he nganbaga thokrani. Apikpa masasina ne yum asi naito mo lehurani. Masasi ki sak thonglambsu nati. Chana thaknaba karigum pi potnam sinaramba nate ko. Mabu karamba mano haibanida. Sumlibra magido. Is adumaina sum tawradi anganga sa siba taredana. Siba haibabu nongma natraga nongmadi ne charam chadatnaraga sidawra poni. Isia yum thangnaba na dai sadrabadi hingbadane wai haiduni karidi upai leire kharasu khangba taredana. Tharo ibema awaba haiduri khangsage khangba yaba khangduna ne atum laklabani. Awaba khangbai oinadi ai kari imthekna sungbidi se. Aina pakhali ba haibabu ne leikai mi mamangda aikogi izat mangki gatra masi kaktani aina khalise. Nati isia isi kabuk leisibu nata natabu thabaka tawrabra imya. Tawrabro natiye oirabani bema oiraba. Iminei nana ne tade haidana tumina sum leisilabagi wani. As oira haba sibadi ne khanglabani bema. Is iche madudi yam lurida. Kibu kizarida tawrise. Tharo ibema puknabu hanglabadi punsigi mahau khangi haiduni. Karibu hairuni mana ngamnabu honazaba haiduni. Isia masi phaba thabakti nati. Leikai miyamda hairaga para amadi tambibana mapharabani. Ngaiko madugi su matam lakini. Ingna tapnanya adum tawraga loiridana. Aigi wadini tia nakhoi mungi iza sokjingai mayamda khangalobana phai khaliko. Mamadu khaknatana apikpu masasi phau aigi singnarabani mi. Adubudi mamagi masanidana hayingda ngairabani. Angang asisu mapung phagadawba. Khangde bema asukto ningdok sarukpudi pun hek simnaki haidi. As isia suba otok tok wangakta. Tharo aina hari mayamse nang kanamta da haiba yadi ko. Hoide isia aisu loina khangida aisu angawbi nate kaidawrage. Aduni Tharo kanamta da haidoktabo phamse kanana te khalaganya aina gonda hairabagi wani ko. Phariche ayamu yaukrage hayemu lakpa haiduni. Yauro sanagada warigane yam leiribani nangamu lakho ko Tharo. Hoi che hayemu soina laksage. Tharo ai thindokje ko swai tum lehaurage. Tharo ne hek chakhibaga yainusu phi suba loiraduna Melegi manak asit changlei. Idomcha phi suba loiradi nayum dalodana. Idomcha ai chak yamna lami chak khara pibiu ba. Nangi sakto lairibra haina khalubani. Chak to leiramtre hayeng oina saru ko. Idomcha aidi wabana loiri pukjisu yam khongi. Hey chak leitre haisi kanadano nangun nanadu tadro. Idomcha ai hayeng kai haijaroi
ꯑꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ 이해 ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯩꯗ ꯍꯩ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯊꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ 이놈자 ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ 이놈자 ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯖ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯇꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯁꯪꯒꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯣꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯖꯒꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯅ ꯑꯥꯗ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎꯗꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯉꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯎꯈꯣꯡꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯆꯪꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯇ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯅ ꯋꯥꯗꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯏꯪꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯍꯟꯁꯤꯔꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯦꯡ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯏꯉꯉꯛꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥ 이마기 베마 야리마 카타라노 이사기 이마 레이리다나 이마 시 마이레는 여러분이 ngasidinya masi oina zarasi hayengdi imana su oidana isabu sak thonglaga pijadabrini yainudu wangangdi mamana pirakli mairen adubu lauduna mairen adubu soiba haukhre ngasigi numitsi kabulei magi oinadi khwaidagi hena pukning nungsiba haibadu oirabani masagi matobu yengduna kabukleidu lona kapasu lepte chaklamana ngawbi yainudu mairen dubu yam thuna phutba haukhre
Ising yauriba patraduda makhong adubu thangatuna kabokleisu makhongdu chamba hoi. Ngak tumin leiraba matung yainudu amuk tapna hairei. Ima, aisu imagi tung induna laagi. Madudi karigino. Ima, yumsida ai thana lehaubase ayap ki ima. Hayeng makaidinya ima sungana laklanida karimta kiruno. Ima, aige laiminanaba misu amta leite. Ay imagi nakta lagi. Nangi natari mayam ganya puna sanado leiramudana. Ima, ay di makoy mayam gi marakta yahuba yade ay. Kanana hariba karikidamakta. Ima, ay di makoy kinaba yam lay hay. Nasay inanya leisna hoyda chalubasu makoy ki mama na ngangai. Isada makoy na kariyay na ngangai ba. Ay di lukrabi masani leisnaga dinaba yare hayiba. Oh, adum nek hairaba. Adu wema, ay di kashu kandida. Ay di moyda sauning basu leiti. Adu wera gananya nadom sa hoyda leiramudana. Ima, ay indom jagi manakta amukana jangway. Karigi, kashu tawde. Yengoy, ima wahayge. Ima na jatli mapam sidinya. Yamna lap na leiba mapam ni. Nangbo, imagi tungin mangamgadro. Ngamgani ima. Imagi tungnya ay in bangam ni. Imagi biyama. Imamu kari hayo haybano. Ima, ay su imagi mateng pangjarage. Ay imagi tungin do laklage. Ko ima. Pare. Isana dum na kalabadin niya. Imagaloy na nasat patari na. Asumna, masayay nugi maray na kanman kibana kabuk lagi pakum layram kidi. Wakal na yaning dapat layrabaso, masagi ni Gaisi kabuli mana mayok na bangam kidre. Hayingin daangan pa dadi mamagi matong ilani kalubuda yainudu haraw ba na loikre. Sare sa pam kangdi, tumle tumpam kangdi, angang oribi yainugi wakal do itag ipam haldo na talaykre. Aying dumaso hokre matangi numit asidadi, mamagi matong induna yainusu jatnam siyam sakre. Karidi upaylay masagi akan baningay ni masabu pudo na jatpatabani. Lagli, makoye kulado lanthorakto na amamasani do lagli. Kara kasiklab na uriba umanga duda kutindu na mamakabuklay na hayraglami. Do, do umangam layriba siya urabra. Hoy, uyima. Papamsida, sagay mayama malayriba ni. Umanga si janglabadi niya nang wangang bayade ko sin. Aduga niya, lekom asina nasarat asingadaba ni. Ima, lekom sidi kayo no. Lekom siya, tehaudrabadi. Iba isa lakli hayba siya, makoy na lahi na kanggadoribadi. Aduna niya, masitay da bayade. Oo, hoy ma. Umanga sida layramgadaba sagay singdagi, karata oirabasu ngaktok na bahay na mamamasa anido, makut masada lekom kazik-kazik tay sili. Tapna sumsang silak pa na umang manung nga dudulan silagli. Masada kiba power do na yainudo kangang hanglay. Ima, kailahadi kamdaw niya. Kabukli ipapakat na masinda makuto tami. Wangangan no hay na masasida ingit piribani. Giza bahay wakalo na sina mangtado na yainusu tuminalay singkre. Sarabu umangni lain hita nantok pangamgadaba nati adubu kabukli manadi kangi. Ayu angan bagi matam masida makol amata sutahanda na chatlabadi. Umang nga sige sagay amada tengnare haibasi. Kabukli manadi yamna muna kangi. Layrambating kang amada yainugi makungdo waisiluri yainuna makul tok na lauray. Ima! Yainugi konjela dubu tabada usasina tong lamba usik mayamdo prang lang na paitok nagshe. Oiri matawa sida kabukli do yam pakat na masagi makung na yuriba tingkang ado maduhana lagtok lang matong lambi may kay amarom na sensili. Jaina kulgaloy na yainusu mamagi matong ili. Panayang na disiyan ba ni nasubo umang oiba maram na loyo hay ba diyate. Lepa layta sumsyen thorak pa na umang lantok lamday asida kay matsa amaga mayok na rin. Yainudo humangkangi mamit manado chap yungi. Mamagi maram mado da sangdo na yainudo lotro laikre. Kabuklay wakal tawi. Kari karam tawraga kaya sida ginantok gani karam na kaya sibu mayok na gani. Sa hay ba sidi sani. Makoyda matang hay ba mamuk layte. Mamamasani dubu satok lagi matagom anidugi manakta nagnasang siling. Masin tumba sa isang ama kabuklay su yam to na paikali.
ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯅꯥꯒꯜꯂꯕꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯀꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ-ꯆꯣꯠ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯅ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯩ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯁꯤ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯆꯣꯟꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯠꯁꯤ ꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯏ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯊꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤꯕ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯦ? ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯀꯞꯀꯅꯨꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤꯕ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦ, ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗꯀꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯄꯨꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯠꯁꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯕꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯂꯤꯟ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯗꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯈꯨꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯇꯝꯅꯕ ꯅꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯤꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯧꯈꯤꯁꯦ꯫ ꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯏꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯀꯣ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯇꯞꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ, ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯗꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯜꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ
Yare, makam targano. Karigino nang nadum nagkaliba. Ima nang munugsibi. Ima nang gilamanse. Natsana karam na singuhay mo no, Ima. Imagi bema, agang nawa oiri binahag na. Madubukan ba hong nabro? Ima, karam mo pamamuklan ka dagi. Haibiyo, Ima. Mapam kaya wali bagi, Ima. Yengo, bangduri ba singsi, masilalag loira ba ni? Isa ba yam na wara bro? Wate, ay su imagi machani, ay wabi Ima. Lawasi, Ima po bigi, imagi nagal na sida karo. Ima, law niya, nagsi, imagi nagal na sida, chawrak li ba ni? Nagpo madu kaura bro. Yainu magi makongdu chatpada karanungay kiray haidana kabukling na masabu pokali. Mapido oro tabo makay mamagi manam asida yainu masu tongkali. Jingadu bukana kana kabukling duwa ngangli. Nang ngang nawa oiringay. Imagi komlang niringi matamda. Napana nangbu tahong sahad na poraga. Wang libasing dola si lan kibani. Aduba basidi. Napagi mo sinduna. Isagi damag. Imana niya. Nahong sari ba ni? Mapitab-tab-tana mamagi nungsiraba wahay krado yahaynusu tuminatari. Mabuk ning yam nungsina kawulay sumakatari. Nang bunangal asida haptuna. Taza tawan kaya galoy na na. Imana na usum isay-sagto na. Napabahalag mangay kibani. Atubo, napagi konsyoti. Namog hanat awa pangkich. Langpay sa kiba na pabong nahalaglaga. Ipagiyay no hay na kausap ito. Matuso, taki na piyam ko'y. Hayram ba ni? Langam to nahalaglaga. Imay sa kisaray nam kang tuwan gani hay na na. Napado na hayram liban. Ima, babagi taway na machay bu uram gadra. Machay himataw bu baban yenglam gadra ima. Kangde, napagi taway yaw jam hagsang adu pa ba. Imana ba pung paano usap ang kiri. Sagay na ba napagi piseto. Madukag tani, namahay na uhaw ba. Ima, yengo to, urok pa rin pari ba sibu udabra. Sangguoy na pari ba, bumisik lamang ko'y kimapam na. Natsana, paudam karatam siya kiki. Ahada itachik lao, nako'y di, naningtam na pay mangamito. Malim lay may takihauraga, nongdol at iyap haw ba, nako'y di yaw mangamito. Nasasakap toy na pari ba pumbiwo. Singsang na pong kaya lando na pay siya ka. Ay hipa, layra pantaw na, solab imatsahi ipaw tambiyo ko. Yainu man haizari buhay karasi na sige numit asidadi, tsiklasing nga doon na tabi kramali. Makalama matawaloy na pumisik lasing nga dusu, haung-haung na konglaglamay. Mamamasani ako'y bada, ko'y paypay doon laikri, madusu, tiyangguoy na. Mana haizaba yawa tabi rekala doon na yainu suyam na harawzay, mita pirang sinta doon na asum na hayraklamay. Lahirap ang tawag itaway na, machay magyang iharap di. Machay biyay maglanda. Nung matang nilang piyuhay na, chikla na ko'y napaudang biyo ko. Yay nugi wapam do tara mamatong mapamado da payramba chikla mayam do kudakta toy na mupayakri. Asum na, mamamasani duso tabag supamado yoshilagli. Awaba mapam kaya malando laklabasu asada soktaba matasulayta na kabuklay do tabag subahukri. Kabuk lagi makutta ito Kabuk lagi haksang do yam na sontarabani. Masapo mo humangkangi, sorso janing tana honay. Tabit-tabit hondo na tabak suri bani. Wai kawuhay si Heidi mikup amapotagi hay na kaludi. Mamagi mataw yung bangam dramali yay nudo yam to na mamagi manak asida tiyang sili. Ima, ngayagdang potasi. Masayay nuda mo na yung do na kabuk lay mana sutap na. Ima potaba yate. Ngasi di karatiyang kri, ngasi ni hinan niya, sugadaw riba ni. Awaba lot sili ba hayb do ni, wahay karado hayba loy baga kabuklay do mumon no Mamagi minok asibu uraga yay nudo wakal da kali. Oh, may dayi magi taw na hayba do, masi oyre ko. Kaya da kang kaliba no. Ima nang itaw na se. Nasasupang mo oizage ko ima. Amamba na kuplaba taybangda biglayang bi hek taybang paurok padagi mahaki mamiktu
angan masek amata uba phangkhidrabini laibakki nongdam thibana angan masek haibasi karino khangjadrabini aduba angakpani nongdambagi lilasi mamin uzadrabasu liglayangbi taba madi manam namba ngambagi pangaldi mayamdagi mana khara helami masigi su mathakta liglayangbi top topa magundi mahaki khunjil sini makhoi khunja pumbana liglayangbi gi isaibu pamna tanarami nongmagi numittasu khulladugi lampak asawadu liglayangbi gi isai le haiduna khunja pumba mina sikna saina ngamdana tilami mayamdu giri giri insinaduna phambaduda jinmandana leisabi amadi phi kamna mai liglayangbi haiduku loikhiroidaba zala mangaibada ngari namagumnam silaga phambasida isasia humangna puluplupi tawisi tamphana as ise khomdonbe yongsak jarakpra nangi yathi manumduni hena namthiri tumi layomta is atudi hainuda aisu namtidanaba chuhiga umdanane manam kongnaba tawraini yadre adurasu namthibana loiri tumina layroba asi haiduna leisabi masa maunaha ahal angang pumbana liglayang bilak pangai dun layrami ngahaki tungda liglayang bisu kanasu yaudana jaisu ama tek tek tawduna mahaklaklami madu ubada thangnaba khuldagi isaita balakpa thombana nungaitana mamisu ude sibu kananomna samaga purakpigi haidene sajongna oibungo nangna khangda tawrini liglayang bise mami tangjebagi wani khulsigi lambi pumba mana hene dumne kopna khangmani mase mamit ude kaina usitaba tawru yaba nateko asi haiduna sajongna thombada liglayang bina tawba ngamba loina tamlami asomda liglayang bisu tabli tabli laktuna leipung masaduda kakhatlaga tapna isai sakpa horaklami langlama mayamdusu liglayang bina isai sakpa horakpada tumin tumi leina kirami thomba liglayang bigi atapa khonjelda saklakliba isai do tarubada pungham ngawba haibdu oirami aduna mayam tilibadu kawbu makai khongthangdu tapna liglayang bina phamliba domda jangsilami liglayang bisu thombana manak naksilakpada hana mukta namkhidriba manam laklami aduna manamdugi maikaida magi jaisudu haifet hilaktuna nang isai da balakpa anobra nangdi karamna khanglibano madu khangbagi thoina mathok tade mayamna tanariba sumna phamlagane adum tabiyu leplagoi su taw aigi nakta nangna jangsilakano asi haiduna liglayangbi makhatana isai sakpa mu haurami thomba ikai boi lakpoi akoibu yengthorakpada sajongna mabu khudang paidu singthoklami ido nang toribudu ido isu khongde magi khonjel sitabada idi pungaw ngawdena mimang thokluri yarse swaidum tarsi khoi asi haiduna makhoi anidu laptakna liglayang bina isai saklibudu tarami asomdana tholai makobi sajong hoiga yumthangnabi leisabi thombabu yamna pamjabani aduna nasaidagi thombabu kiru yenglibu oiri thombana liglayang bigi manakta sangduna wariga sabadu ubada mahakti shauningmana loirami asabudu losinba ngamda phi kamadu ubada mata petrukti gakchanana kaino mayamdi isai taraga pira chenari aduga nangna nasinbando utumuk chawkhai phi kamlibasina kaidorage aine kasise karinungi isai yengba lakba do jawrabane isai ni toshina tani kai dana nakongsa waidum sili kaino ni masinu pisibo ngawrizalo asuk tan jana saklibi isai sibu tan gari kaina haisibo taningradi nanghange su halodana petroki wadu tabada thotlai masauna wadi haida mamitu paini yenglaklammi petrok matagi mit yengdu ubada wa makhatada tumina laikirami asumna namituma liglayang bigi isai tabada mayamdu milu ira chena mayum dana kirami liglayang bisu adumangai magi sai susuduna mayumlomda tapna chatpa haurami mataudu ubada thomba nuwaita liglayang bigi manakta prabakchen silaklami aduk atapa khonjelda jal nangadumda chatpado nuwaite nabung sambigi yaran teibo ayedum idumda chachaba ngamida asi haiduna liglayang bi saisudu suduna tapna dumak chatkirami thomba wa makhatada liglayang bi kitungda adumak inakhirami sajau thombagi mataudu noklaga musiriba asi haiduna mamai leithorakpada khomdon bina
ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯖꯧ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯊꯣꯡꯕꯅ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯞꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤꯒꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯪꯖꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯊꯧꯁꯥꯗ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯥ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇꯨ ꯏꯉꯉꯛꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯅ ꯏ ꯀꯥꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤꯟꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯁꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯩꯁꯨꯗꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯡꯀꯨꯠ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯜ ꯇꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯗꯧꯒꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯅꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯌꯥꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯄꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯆꯩꯁꯨꯗꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯛ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯝꯃꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯨꯁꯣ ꯍꯦ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯄꯒ ꯄꯩꯊꯣꯛꯄꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯦꯊꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯇꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯇꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯕ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯊꯧ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯖꯧꯔꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯃꯥꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯣ ꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯃꯩꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯝꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯎꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯩꯁꯨꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩꯗꯨ ꯃꯥꯔꯝꯃꯤ
Mataudu ubada thomba tapna chensindu na konhong seidu chingthok pirami. Ija aisambi se aduga tapna kansinsi. Asi haiduna thomana tapna liklayang bigi makuttu sambirami. Liklayang bi thomana dumna magi mateng pangbibaduda yamna hainada matau utpasu nungairaklamde aduna tapna. Ibong nasalso asidagidi adum changmangamlani. Hoi aisu hankrage. Asi haiduna thomba liklayang bina mayum tamna sangkibadu leptuna yenglaga leirami. Liklayang bina manggol hek kakatkibaga thombasu mamai leiduna mayum tamna hankirami. Mathangki ayukta khomdonbidu mababungna hainarubadagi isei tamma chatnabani haidana maki semdun losilami. Masagi mataudu ubada mamai bemaduna thasabu watna. Imagi bema aidi nang isei tamni intawrisia kaya pamdi ko nupi nang namimang thuklaga isei sakna khotna tawbudubu as imadi tawaningkidreda. Ima aine isei sakpa tamise imang thukna saknaba nate. Adudi kari taunaba tamdawriba. Imasidi utokna hangkre. Honna yana pa oidawrido isei yam ngangzei. Aduna nasanupise isei sakpa heitaba yadabani. Is mamai sia kaya da kalibano na sia. Hasibu mamai ngonda bu haiba ngamine. Is si wainara imadi kota na sumhang leiraga aduna aseng haiba taba. Asi haiduna khomdonbi phet haiduklaga chatke tawrami. Matamduda mamai be madu hatu ngai khoni nangbo manam nambi khigene. Is namda shar basida se sasanamo kuirui kaisu masidi. Asi haiduna khomdonbi gi mamana masanupi gi makuttu manam nambirami. Mayana kakaksiklaga makoktasu manam nambirami madu loibada khomdonbidu pisung khasik suklaga. Loire ko atai watnina amuk hairoi ko leitre Ningthizana tumsan. Oh hoi. Asi haiduna khomdonbi isei tambane haiduna isei yozagi mayumda satkirami. Asomdana thombadu sajau hoida laklaga sajauda liklayang bigi maramda kupna hanglami. Ito kaigino nangna mamitang bidui maramda asu kupna hanglibasibo. Ito ategi nateda. Mabu urumi kuptagi aise magi wakalta khalaga adum leire. Nate nangise mamitang bidu pa minushikainaga hairto masileko adumaksu haiba ngamteda chumdatagi magi mateng pang makhaki wani sajau thombagi wadu tabada liklayang bigina haibada mabok asonbidu natana kanasu leitre isei khra saklaga madudagi phanglakpa silna imung punaribani haina tamlami thombadi hanadagi nungaitanaga leiringaiduda sajauna tamlakliba waduna hena nungaita poklami aduna nungaitana ida aidi hanadagi mami udaba khak adugi khalaga nungaita poklubani adubu itawna tamli warisi taraga magi khanbada wakhalsa ilumlum thari ita thoin hinjinasu khanjilunuda liklayang bido mami uzade haibagi wani mami uba mana tawba ngambadagine manang shutadabani asi haiduna sajauna thombada liklayang bigi wakhal khandana ba hairami adubu thomba sajauna fana haidunasu liklayang bigi damak khallaroi khanba ngamlamde miku khuding liklayang bigi damak wakhal warami asomdana khomdon bidu isai oza tamugi manakta laklami tamu thekoina koi tawduna magi sumangna sariba laisang masaduda duk thamoi thanduna leirami madu ubada khomdon bigi wakhalda aina isai tamdori toribo osani tawshina thekoina koi dupara nupira sugyan tade thokna de haina roi torida hoida ta thongbana bu taningni hairadi haina tasu haina dana isai tamba haiduni asi khanduna khomdonbi tarang amada momonok tuna leplaga leirami nupi sabi tamusu tukatpa loiraga mamai leithorakpada khomdonbina nofai tawduna leplaga leiribadu urami bima kari haiga haibano oza aisi ozada isai tamjage haina lakpani ozabu khurumjari asi haiduna khomdonbi tamugi manak tamna prap sinduna tamugi makong mayada nonthaduna khurumlami yari adugi uradi mangolda phablu lao asi haiduna tamu thek tuna mangol tamna satkirami khomdonbisu tamugi tungda adumak inarami tamu mangol he yaubaga phakmasama leiribadu thaduna sida phamuse khomdonbisu kariso haida magi ozana haibadu mak tawrami
แงกพำละมุโกไอสูไอยิพิดาโตลงทุกลูกิกิอาศัยให้ดูนะตามูอิมุงดามากิพิดาลงทุกปุสังคีดามีคมดวนบีมากิโอซานาอิมุงสังชิงไงดาอากอยบุตุมันมีปัญหากรกรกอตุนยังลำมีกุยเดตามุสุมารามพุทโธตุนะพำลำมีนังน่ะอิสัยตามเกลักดิบสิบูนังบูอิสัยสักบูพะเจนังกำลับโรจ้ายามพะเจนดีให้บุอยดีอดอคราคราดีมารกตาอดุงังบุดีปั๊มเจพาเรอดุดีสักเลวตาเกโคโยจ้าให้บุงโงให้ดูนะคมดวนบีนงคงว่ามันมาคนละดูอิสัยสักเลิกเลื่อมนุปีสาบิตามูดูคมดวนบีอิสัยดูตาปดาข้างมาลักบังงมดามันน่าก็ไม่สิเลยก็ข้างเลื่อมยาเรเล็บคมดวนบีตามูนั่นเล็บหาริบดูตาดามาขาตานาดูมักสักเลื่อมตามูคอนเซลดูตาปดาข้างบังงมดาครากันนะเฮ้เล็บดิกุเล็บดานะคมดวนบีตามูนั่นข้างเล่ารักปดุดาจับเล็บเลื่อมมีดุกิตับนะจ้าไอ้กิใส่สิบุตาเบียยาจับบีมานั่งกิใส่ดอตาบดานั่งว่าจะดีนักงกัสยาเสียข่ายกิตาวเรียนเนี่ยคมโดนบีมากิโอซานะอดุมเนี่ยให้ไปดูดาว่าเขาโนไงตาตุมินาเล็บตุนเลยรำมีมาดูบดาอมุตามูดูโนไงรักจัตุนตับนะแต่ชุขลุนุดานั่งว่าจะเลยสิดีนั่งว่าจะนั่นเนี่ยงั้นสิตะกี้ก็เริ่มใส่ใส่ดาสักไปอยากเกดอตักเลยตรงนี้คมดวนบีดูตามูกิวาดูตาบดาฮาราวนะโอซานาซาบูอาศัยรันตักบีดูนะไม่ทำนับพำนับบีใส่สักบีมาอวยหันบิวอวยหันดาดีไกโนอาศัยให้ดูนะตามูนะคมดวนบีบูอิใส่สักปะกีใส่ใส่ดาตันบีบ้ารามีนักละมารมดนะติกลายังบีดูมามินอุบอยอุยดาบอยจากคุมดาจากทงดูนะเลยรามีมาดำดูดามาโมอิเบียมาดูจังหลักดูนะอิสุตัวบียจากโตอาบุกหน่อยนะทงบีระเกตะกุดโตสวยเดนะไม่ได้เดกะรีแต่น้ำสิลุระบดีสวกปะตาเรอาบุกอดุมเตาบีระเกอาบุกยานิดาไอดุมทงละเกอาบุกนะไม่ซาลังละก็อามุกอันน่าบ่าวรักละบดีไอมาตุนี้ให้นับปากเลยอดุนะมาปานดุมปวดทารุพาริอิสุนะหายระบันีนะอาบุกทกเลโกอาศัยให้ดูนะลิกลายังบีกิมาบุกตุทกีรามีลิกลายังบีมาบุกเหยกทกีบกะคำดูนทำลำปีรังดูมันยิงตำลักลำมีตารักลีบมาปีดูมาขุดคุณนำนะตับนันไตทุกเลยกะสักผู้โซ่บกิมาโคตาบดาพอดีดูมาระกะตับนันสักผู้มาคุมดูหังดุกลำมีว่าเคลดดีอิมาป้านักขยันยิงมันดุงตาอามาตัวเอรุสิหิงลำเลบดีกษีนสันอสุขานี่หิงลิบเสหิงลำด้วยก็เห็นนงดำบ้าดักสูไม่นุ่งสีลายไม่ยาวเด็กมิสูอุจจาระนี่หิพัมเด็กอิมาให้ป้าปุ่มนำมาบุเสียตัวนี้เหตุผู้บิกิอาดูไอสุมีนี่หิงนับกิลันพับละอาดูว่ากันนากิมันอิงยาวเดนะหิงนับคนนักนี่อาศัยขันดูนะลิกได้ยังบีส่วนทารุระบะปุกนิงหักสังปุ่มบะอะไรบัดทางนั้นลิงเจอคอมซินดูนะหิงนับกิลันพัมดะมาให้เลยดูนะกักเชี่ยลอยหายนะขลัมมีนุมิดอาศัยกินงทิลดะหานักิมาเตากุมคุณจามียามอดูลิกได้ยังบีกิอิเซตากระดับบีคุณกินลำพักอโศกบัดมายามต้องไงดูนะเลยรำมีมายามารักตุดาทวมบสุลำเจ้าดาลิกลายังวิลากประหายนะเจ็บแต่เสียบแต่ยิงมาเล็บลำเดมาดูตุดาซาจูตุนกเลยกะอีต่อนังบูเจ็บแต่เสียบแต่ยิงมาเด้องักนี่ดอกสวยนั่นที่กูตาเรียมนังนี่ยิงจับสู้ไอ้นั่นลิกลายังวิดอกดูบังลาดูนี่นังนี่ยิงมันเด้อลำบิเสียตุ้มสิงคราบกันอิสนังชิดิบะไอ้นั่นดิสมเด้อลาเรจานปักเลยอดูกินี่เจ็บแต่เสียบแต่ยิงสิให้นาริงไอเสรักตุดาลิกลายังบิสุมากิใส่สูดูสูดูลากบดูหลับตักนอุรมีทมบะลิกลายังวิลากอุบดานกเฟตอุรมีอสมดนะงาไซเด็กทมบกิมาเตายิงลิบะคมดนบิดูลิกลายังวิลากอุบดาทมบดนกบดูอุบดาอีอรวยบิดการามีคมดนบิสุกตกเลกะลิกลายังบิดยิงลิบดูอเตกันน้ำตะดอุจบสุมาเกงนักกันนับพัมลิบิเปจุกนาดีอุรมีคมดนคอยนุนังเนลิกลายังบิดาอตุกเศร้านี่ยิงดูบะมากิเสตานิงจดีนังสิดาแค่ดูไว้ไล่หนูปิดจุกอีเบียมานังเสียจากไหนกิซาร์กะว่านามีกิงางเฮดินาบันไอก็ดินารีมาดูกว่านะลิไลยังบิเกตงางมากิเสตานิงดูไหนลักมันดีตาทงมาเสนบลักมันรวยเลยตาทงมันดีนังปามสุปามบีดบะนังน่ะทับกะมวยดนะตาทงมาเสียตัวเอกปานคมตัวบี
Ngasai sauning leibaga mata Petrukki wadu tarubaga asawadu phathaba ngamlamde aduna mata duda paina yenglaga khanghaudana songsilaga masam phoirami Petrukti adumna tawrakani khangdana thousada naithokhlubani adubu matana masam phoirakpududa sauna khomdon haibi angaubi samsit ekin matari aungte yam dun thado me kai thadokpa nasina samdo tamakai phoidatla dawneina adui batadi khangniba nangdana khutpan badongna aidi khutpan da badongna asi haiduna Petruksu khomdonbigi masamdu lamduna phoiraklami anidu masam phoinabadu ubada ahal kharana ye nupi masani sia masam sia phoinabda loina ken matarine kana no noibu aungta khamdu ne asi haiduna ahal kharana khamdoknabu hotnarami mayam langnaribdu ubada thomak sajaugasu makhoiki manakta sanglatlami sajongna ine mayam umsilibasibu kari tawbu yaroge hai sajo noi lakpa yam phare noi gi thangnabagi khomdonbido mata amaga samphoinara leirene sajongna maduge ngangdugi masingdo khawrabra mayam kida leithokpiyo asi haiduna sajo omsiliba mayamdu samji khairaga mayada sangsinduna khanaribanidugi mayayda changsinduna khomdonbibu chingthoknabu hotnarami tasajo aibu khanggo masigi tinaraga mibo hatpisa ongta masamse ko foidatke Petrukna kare ai sabu foige kaina mirol thongdabi nangina samdudum foige lawnya kare aibu mirol thongdabi kaina lairamu khangnibana sajongna yaito yumdo yam tunalasi mi khanei tardi naman nangbu nanamdo tappa makai amu yebibu soitre phubini di khangri asi haiduna sajongna khomdonbibu namdana jinglaga pukhirami aduga thombagi mayai waida lepnaga thomadu onsilaga ito nang lehki gairo thomba liklayang isai sakpasi taningbana lehki ga haina khumgi tawbani adubu khomdonbina magi khudangdu tapna chinglaga ibo asigidi halasila ha hoi halasi hoisi lao asi haiduna sajongna khomdonbibu namdana chinglaga puthokhirami aduga thombagi manak adwaida leplaga thomton silaga ito nang lehki gairo thomba liklayang bina isai sakpasi taningbana lehki ga haina khumge tawbani adubu khomdonbina magi khudangdu tapna chinglaga ibo asigidi halasila ha halasi hairo hoi lao hoisi lao obsi asi haiduna khomdonbina thombagi khudangdu namdana chinglaga pukhirami thomasu upai leikta hoimai haiba ngamda khomdonbigi matungda aduma inakhirami somda liklayang bidi mayam tanaba isai saktuna adumak lehurami mathangi numitta khomdonbi isai sakphamda thokiba pumba magi oza tamuda tamlami madu tabada tamungaklapna ngai khone nakhoina isai tab hek chale haisia lampak asawbada laipungda mamitangmi nupi masamna hek sakpa isai duro hoi mani uza adu kaidawrage tamu khomdonbina mane hairakpaduda sakphamdu thuna asawa magi sakphamda mawai mamit pumba suktoklami madu ubada khomdonbidi kiba maga loinana oza kaino tawraklibadubo magi thamba lirik haiduna ifamdagi henbadagi hendoktana magi sebokna phawba aigi seboktagi hendawraba yaroi madudi sukya yaroi asi haiduna tamu magi masing kangbidu hawraklami madu ubada khomdonbidu kibana loirami as kaino ina tawduisibo asi haiduna khomdonbi agoibaduda mi leibra haina koyeng yenglaklami adubu kanasu leiba uramde kanasu leiba udabaduda khomdonbidu hena pakhatuna mi sutta leiba udine tawrisi asi haiduna koyeng yenglingaida tamudu masama udu jingbadawna sutawraklami madu ubada khomdonbi pakhatna laudna sienkhirami numit adumadi khomdonbi masadu ipa pakhatna yumdagi hendoktabi leirami asomdana thomba sajawga loinana liklayambigi isai tadu leirami thomba isai tana tana sajawdu onsillaga ito noigi thangnabagi khomdonbi haibra kaino madu mothonglei masada madi ito tawbagi budi mamagi inigana matomta yawina khara ke thokni yokpani aduna maning khara tawbani hoine
Mana khanbadu phangda yadena khanbagi masing ama lei male. Asi haiduna makoi anidu wari sana sana isei sodum tarami. Ngahaki tungda Liglayang bisu isei sakwa loiraga mayumda hannaba tapna Saisudu susuduna satpa haurammi madu ubda thombana. Da ai Liglayang bise mayum yu phawda senabirugi. Hoi adu oradi aishum dhanshrugi. Hoi hoi. Asi haiduna sajau don sillaga makut hairami aduga Liglayang bigi tungda tumina dama ina khirami. Liglayang bisu magi tungda mi inarakpagi makhol tabada thomba oiramgani haiba khanglami aduna nokmi tawduna. Ibo ngarangdi isei taba laktradi kaidaurage. Ngarangsu lakpane da nangna isei hobada aida adum hallai. Kaidauba yauge isei tadabi halladi. Thomba Liglayang bina hanglakpaduda karisu thoina khandana ngarang khongdon bina tawki mayamdo tamlammi. Madu tabada nokmi tawramba Liglayang bigi maithongdu amuba nonggi mapaina khumjin khibagum imakmaksin khirami. Asumna ngahak wari sadon lakpana Liglayang bigi mayumgi konthong mapasu yauraklammi. Ibong asidagidi aisu dumak sangkhiba ngamlanida. Hoi hoi adudi aisu hankrage. Liglayang bi wadi haida makudu thangkatlaga haifet hairami. Mataududa thombasu nokfei tawduna yenglaga lehaurammi. Numit adugi namidangda khomdonbi tumba sangbada wakhalda. Ai wayengsibu isai tam sakhisirane. Kasai uzagi mataududa amuk hana chatawdi talle. Asi khanduna khomdonbidu asum wakhal tawrakpada ngasai tamuna sauri haikiba wa khara asum ningsinglakpada thamba lairik haiduna pankhibadu khangning ningsinglaklammi. Ngasai ozana haikibadubu thamba lairik haibado Liglayang bigi ozane haiba. Madu ikhoyi ozana khanglabadi ai akiba thadokduna ozada naksinaduna Liglayang bibu karamna namtaba ngamgadage haibado hangdaba yade. Asi khana khomdonbi adumak tumthakirami asumna mathangi numitta khomdonbi akiba pumba phajinduna magi ozagi manakta laktuna thamba lairiki maramda hanglammi. Tamusu magi seboki wahangdu tabada sorsang hondoklaga. Ha ibema thaina ai isei tambibu ozada punna isei taminarakpani. Ai buhana ozana yam luna sana tawbiramani adubu madugi thamba lairik haidunane isei tamba hek lakpa numittagidine. Asi haiduna tamu mahaka thamba lairikagi marakta tharum lainakhibagi wari liraklammi. Khomdonbisu magi ozana lirakliba waridu pukning sangna munna tarammi. Khomdonbi waridu tana marak thatna. Oza waribdu nungairi. Ado oza wam khaktaga hangjage. Hayune kari wano. Oza aikhoina hawjikti thamba lairik ahari mingse amukta tadaba matam amadadi ozana haibadadi maming yamna chatlami haibiri adu mabu hawjikaida leikrage. Tamu khomdonbigi wadu tabada akoibaduda atopa mi leibra haina koyeng yenglammi. Khomdonbidi magi ozagi matawduda ingangaklammi adubu tamu kanasu leitre khangdabada tapna hai bima yegnaba haisidi kuina maru hundunane lehenba yaba nate aduna ina magi khonjeldo mangnaba thabak tawbudagi hawjikti ma mirot oiduna aduma hinglidana. Asi haiduna tamu akhaba apenba minok ama noklammi. Khomdonbi magi ozagi wadu tabada masu wakhalama khalaklammi aduna tapna. Oza nasasu nachana khonjel manghangi khanmi sakama lei madugi upaito amukta nasada takpiyo. Kanano ne isana khonjel hatpa pamlibo. Khomdonbi magi ozagi wadu tabada pakum piba ngamda tumina leirammi. Tamusu wakhal ngihak tawrammi aduga momonoktuna. Ai khangle magi mamitangbi Liglayang bi du natro. Hoi oza adugi oiradine oza wa haigise khara sangsila o. Khomdonbisu tapna magi ozagi manakta sangsilami. Matamduda tamuna khomdonbigi napada lona wa khara chirol tawrammi. Wado haiba loibada makoi anidu yengnaduna akhaba minok ama nokminarami. Phare ngasigidine swaida losilasi nangsu ngasigidi hanjaro. Hoi oza asi haiduna khomdonbi mahangna phamli faktu tapna hugatlaga mayumda hankhirami. Asumna namit adudagi hauna khomdonbidu Liglayang bigi manakta naksinanabata hotnarami. Matawduda
ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯕ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯨꯕꯤꯁꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯆꯤꯟꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯗꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯏꯇꯥꯅ ꯅꯇꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯐꯝꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯎꯠꯂꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯊꯖꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯈꯟꯖꯕꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯆꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯀꯂ ꯈꯝꯃꯟꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣꯡ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯀꯧꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯇꯥ ꯁꯥꯖꯧꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯍꯦꯛꯎꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯎꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯖꯧꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯗꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩꯗ ꯃꯥ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯀꯁꯦ ꯆꯤꯈꯠꯄ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯍꯦꯛꯎꯁꯤꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯝꯆꯦꯠꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯄꯥꯠꯇ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯍꯦꯛꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯁꯥꯖꯧꯒꯅ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯍꯦꯛꯂꯨꯕꯗꯨ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯊꯝꯆꯦꯠꯇꯨ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯈꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯏꯇꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ
संगोई मसीदुदा लुंगदु लेरमी ngaki tungda liklayang bidu thamjet asum charambadagi makhanawdu khangpun phunduna tawraklami abo asi haiduna liklayang bi yamna wana mabu kaunabo hotnarami adubu khanawdagi khonjelamata thoklo haiba yaramde liklayang bi makhanawdu pundogi tokbaduda wamandana mamitagi mapi leptana sintharaklammi tawriba matawdu laptakna lona yengliba khomdon bidi liklayang bina makhol thoktabadu ubada akha minok ama noktuna hausikti aigi apenba habdu oiridana liklayang bi haibi mitangmi nangnasu aigi phamdagi ta thumbu munnabu honari natiksu natabada hausikti kari sare thotna mengna phajaraba khonjeldusu aina thamjetta posem tawna hatnedo asikana khomdonbi magi posemdu liklayang bi ki maphamda pale khanglabada harawna mayumda hankirami somda liklayang bi du mangolduda makhanawdu paisinduna mamitegi mapileptana sinthaduna leiringai madugi serektuda imungdagi mawu ibemasu thoraklammi matamduda masunupe leiramlibi pibamdu ubada pakhatna hai isutombi kaino nang taramlibasibo ha abo nasugi kanawse pundagi tawri nasugi kanawse pundagi tawebo nasugi yamna ware ibema abokne isuna thaknanaba ising khara lawthokrukige asi haiduna liklayang bigi maboktu imungda ising lawbuni haina hatho adu sangkirami numit adudagi hauna liklayang bidu khonjel phajinkiduna isei sakpa ngamlamdi liklayang bi isei sakpu sungamjabadudadi kadagi mapau thokta phangda duma kaptuna da leirami liklayang bigi maboksu masugi matawduda yengba yamna nungai jaramde adubu masu nungai tabdulo sinduna masugi kada sanglaktuna isu tombia nangbu adumak kaptuna da leirabro isugi laipakta asum thu haina tamlamnabani haina khandoklune nangbo abo tolabi da sukidi isaida damak oirambani adubu hausikti konjelsisu pasenkri isai sakpasu gamchu hausikti tasune eglubagi karibu kadaribagi abo angaubi karigi tumna haribano isu leitrabadi napokti kanagi wakhalda hingani asi haiduna mabena masunupibu kaisu khandanaba themjinbirami asomdana khunja mayamdu liklayang bigi isai taw phangdabaduda mayamdu yamna nungairamde ahalamana liklayang bidubu kaidawrabazano madu khangdene tawrise aikhoidi mai isai taraga awaw potharibani mana isai saktabasi nungaite aduni aikhoidi magi isaina laining oijaribani do awaw pumba magi isai taraga potharibani do mana isai saktabsi nungaitene asi haiduna khunja mayamdu liklayang bina isai saktabadu nungaite haina hainarami asomdana liklayang bina isai sakpa ngamda pendana kapsabadu ubada khomdon bidi apenba haibadu oirammi adubu apha saduna kamdauri kholi haina hangba laksinaduna khunja mayamda liklayang bigi khanawdu phajinkre isai sakpa ngamlare haina sandoklammi madugi paudu tabada khunja mayamdi nungaitana sonarami mayamna mahi mahi ngangnabadagi petruksu tarami petruk nungaita matomta masinda tapna oh nungaitida liklayang bi ainadi haidi haijabani ko adubu nangnagi wata bikidabani ko asi haiduna petruk liklayang bi khanbada nungai jaramde petruk asum khalakpada khomdon bigi manak napsinduna magi phattabadu mayamdu uthokta bayade haina khalami asomdana khomdon bidu khulaikai eduda isai sakpinaba kanasu leitrabaduda mana oina isai saklage haina khalami adubu khomdon bina sakpi isaidi kaisu liklayang bigi makhol yoba ngamlamde adubu mayamdu upai leitrabada kegena jatra oi haiduni isai sakpa haiba kanasu leitrabada taningda khomdon bina sakpi isaido tanarami khomdon bigi isaido tabada ahal kharadi moi khomdon bidu sakpi isaidubo imai bima madubu tabada hangoina nongchurumdaida khongumine tabada thokna wakre adubu karidi upai lei isaidi taningbanina tabada waraswana tabanine
Asumna mayamna hainabadagi thombasu likla yangbidu isei sakpa ngamdre tabada yamna nungairamde. Khomdonbina sakle tabada nongmadi wakal nungaita isei taba laklami. Thomba Khomdonbina isei sakline tawribadu tarang amada yengduna adumak leirami. Asomda Khomdonbidi thomba ubada harauna maithong maka lamna isei saklami. Tawriba pumba laptakna Petruk su urami maduda Petruk masing khasik paithoklaga. Mitsi thokna narida. Adubo ai nungaita pumalo silaga Khomdonse khorendi hanagumna kaudaba yade. Asikhana Petruk Khomdonbini isei sakpa loiba ngaiduna mahak leirami. Ngahaki tungda Khomdonbi isei sakpa hek loibaga thombagi manakta satke tawrami. Adubu mahaki mamangda Petrukna phathachinduna Khomdon nangi isei se tabada mitagi bi takibu khangaudene aidi nangsa sumaina hairamnidi nongtabu khaludene. Asi haiduna Petrukna Khomdonbigi lambidu thachillaga wari sanaringaida thombadu wakal nungaita mayumda dumak hankirami. Khomdonbi thomana sakibadu ubada pakhalap tawna Petruk kona wari sase ai khara thuri ngai khuwo aina nga sanadauba wari yam lei kona sanaraseba ai thureba. Asi haiduna Khomdonbi Petruk inthoklamlaga thoklakpada thombadi sakibana handuna anakpaduda uramde. Maduda Khomdonbidu sauningna masinu khajik paithoklaga Petruk to onsillaga kaino nangna haine haido hairo adai nateda nangna isei tamlibu ozado aisu tamsirana khali ado nangna mukta yana bahina biyoba. Khomdonbi Petrukki waduda haifet ngakna Petrukta yenglami aduga asengbara haina hanglami. Petruksu noksinaduna asengbani haina hairami. Mathangi numita Khomdonbina magi waza tamuda mata Petruksu isei tamsage haina tamlami. O nangina ta oiradine hayindagi hekta lakminaro. Oza adudi yam nungaijare ngasigidi nasa swanjakrage. Asi haiduna Khomdonbi tamugi makong haifet sokna khurumlami. Tamusu nokfei tawduna yare hairami. Asum tawna mathangi numitagi Petruksu tamuda isei tamba laklami. Petruksu isei tamsinaduna tawsinaduna tamu amadi Khomdonbi yaron wa khangdoknabu hotnarami. Nomagi numittadi asum tho haina tamuna thambaleriki wari sabada Khomdonbina mahangna dila yangbigi khonjel mangnaba pasem tawbadugi waridu tamlaklami. Wari tabada Petrukki wakhalda aina singnabada aseng oiridana aina khalleba mana dila yangbida napsinaba honaribada asam oiroi haibase. Asikhana Petruk tumina mangdu leibaduda Khomdonbina masandongduna kauraklami. Petruk nangbu kaidawrage ha kashu tawdida aidi yumda imana paknamna mahubani adugi wakhal tawringaida kari haikibdu tahautre nang sidiba wakhaldi matang chade. Asi haiduna Khomdonbi mahakna likla yangbi khonjil mangle haina kulekai sandokpudusu tamlaklami. Madu tabada Petruk tumina phamduna leiba ngamlaklamde adubu mahakke asawbadu uthok matang chadi khanduna pu hawkatlami. Madu ubada Khomdonbi ingangakna Petruk kaidawra nang lepkhatliduna kashu tawdida sum isase tingli yangli thekningba adugini. Asi haiduna Petruk masadu tingli yangli theksinarami. Numit adugi nungthilda Petrukna Khomdonbina tamlakpa pumba thomada tamthoklami. Ijal nang naidubu asengbro asumba magnibo ngasai Khomdonna oza tamugida tamlakpani. Phare maduna sengbo oirade ai Khomdonbiga ongtuna napsilo. Petruk thombagi wadu tabada khitang ngaklami aduba thombana maduda phanaba sinbiu haibadagi hoi haina yarami. Asumna mathangi numitta Khomdonbi thombada magi pukninggi wa phongdoki khanna harauna mage semduna thombabu unaba laklami. Khomdonbi thomba ubada nokfet tawna ta thomba kyam kuirage ngaibda warambani kuijida adu Khomdon inongonda wakrange ahoibo yani hangbiyo. Khomdonbidi thombana mabu nusi hairaklabadi khanna harauna kari hairakpa khanna khawrangba poklami. Khomdon nangna lila yangbida kari tawri. Khomdonbi thombana lila yangbi palakpaduda momonok lam maithongdu khangan hanjin khirami aduga tawsinaduna ibong ainabu lila yangbida itadudabu kaibu tawduino ibungna aduk chingnana adugi wahang hanglibada nachanda chingnaba kai lege.
ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯐꯗꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯒ ꯅꯔꯥꯜꯗꯣ ꯀꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯗꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯗꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯄꯦꯟꯗꯅꯗꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅꯗꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯕꯗ ꯁꯥꯋꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯩꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯑꯕꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯪꯂꯤꯕꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯕꯣ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯂꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯐꯤꯗꯥ ꯁꯣꯝꯅ ꯐꯝꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯎꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯊꯣꯝꯕꯅꯤ ꯇꯥꯊꯣꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯝꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯋꯥꯠꯅ ꯏꯕꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯅꯥꯆꯜꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯈꯦꯟꯅꯔꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯥꯍꯧꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯕꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯠꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯈꯣꯟꯁꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯏꯄꯤꯛ ꯄꯤꯛꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯁꯨ ꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯅ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯝꯂꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟꯁꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯕꯣ ꯅꯁꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯣꯛ
ꯑꯕꯣꯛ ꯅꯁꯨ ꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯗꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯥꯟꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯛꯎꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯁꯥꯖꯧꯗꯨ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯧꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯁꯤꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯤꯁꯦ ꯍꯛꯀꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯂꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯊꯣꯝꯕ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯖꯧꯗꯨ ꯏ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎꯅꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯏꯍꯦ ꯅꯍꯥꯁꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦꯍꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯦ ꯈꯠꯅꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯁꯥꯖꯧꯒꯁꯨ ꯃꯥꯂꯣꯝ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯀꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯨꯁꯨ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯁꯤꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯗꯣꯡꯕꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯔꯩ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯀꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯁꯤꯈꯣꯡꯗ ꯇꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯖꯥꯡꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯍꯥꯠꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯍꯥ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯝꯕ ꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ
ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯀꯤ ꯆꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯁꯠꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯣꯔꯤꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯄꯦꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅꯕꯗ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯈꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯁ ꯈꯪꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯅꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯩ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯅꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯪ ꯇꯩꯔꯒꯅꯦ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯡꯒꯪ ꯇꯩꯔꯒ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯨꯗꯅ ꯇꯥꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯔꯤ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯔꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯐꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯏꯕꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯇꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯔꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯒꯨꯝꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯁꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡ ꯐꯨꯁꯅꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯄꯤꯔꯣꯏ ꯀꯞꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯇꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯐꯠꯃꯟꯗꯦꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯄꯨꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯐꯨꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯐꯨꯔꯣꯏꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯐꯨꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯍꯧꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯜꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦꯒ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯔꯦꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯏꯔꯗꯝꯅꯤ ꯍꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯆꯠꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯁꯤꯒꯅꯦ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗꯅꯦ ꯐꯨꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯁꯤꯡꯂꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯋꯥꯒꯗꯣ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯄꯔꯃꯥꯅꯣ ꯄꯟꯊꯩꯌꯣ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ ꯃꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯩꯅꯕ ꯁꯝꯕꯟꯒꯤ ꯄꯂꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯒꯅꯦ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠꯍꯥꯞ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯂꯥꯗꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯅꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯇꯧꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤꯁꯦ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯎꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯆꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯧꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ
ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ, ꯂꯝꯃꯥꯛꯅꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯕꯥꯖꯤꯒ ꯏꯃꯥꯒꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯆꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯐꯨꯍꯧꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯎꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ꯫ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ, ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥ, ꯑꯥꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥ, ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯛꯅꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏ꯫ ꯂꯛꯅꯖꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯆꯣꯞꯆꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯆꯣꯞꯄꯣꯏ, ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯣꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯅ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ, ꯏꯁ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯛꯀꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯒ ꯂꯛꯅꯗꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥ꯫ ꯈꯨꯝꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥ, ꯇꯜꯂꯒ ꯇꯣꯛꯆꯈꯤꯁꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ꯫ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛꯏꯀꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤ, ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯥꯡꯖꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣ? ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯖꯨꯋꯥꯔꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯝꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯟꯊꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ, ꯏꯇꯥ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯟ ꯇꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯂꯝꯗꯣ꯫ ꯖꯨꯋꯥꯔꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒ ꯂꯩꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯨꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯍꯩꯍꯩꯗꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯏꯇꯥ꯫ ꯇꯥꯗ ꯒꯟꯖꯥ ꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥ, ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥ, ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩꯅ ꯂꯛꯅꯔꯨꯔꯒ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ, ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯇꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯥ, ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯃꯩ, ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯦꯔꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ? ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯛꯄꯁꯦ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯃꯩ? ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯂꯧꯗꯅ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯇꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯍꯩꯁ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯃꯩ꯫ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯦꯔꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯨꯋꯥꯔꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯐꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ꯫
ita aidine tasawna khanglaktingai chenkhrisra khalak adusu yai ita handak kumgi takau basu ihau nang ba chenkhrisra ita khoi ne hoi yai ita khomai na ita nang na isan thoinu se pura chakro aina sintha se pura chalage hoi da yoshilak tori ko ita wari nungai ngai da kauni mo hoi da kauri da ita thoinu na ta da ani se wari yamna nungai ba maliko hoi nungai hai tari jan thoinu ita pu khriari thoinu se hoi hei da nang shidi ba ngai am khidrion thona thoinu ibani aswai da thoklaga wari saro slo ita khomoi ga isan sintha ga swai da li jahor sani hoi ta mera ita noi ani le hor ko sai da ta mera ai khoi ani di aswai da khara lapna wari sanoge hoi da khomai na sintha ngasi di wa ma thai ge wa ama kha hairaga yaradra mayam hayu kaino ta khomai mayam dadi hayeng na ekhoi de lera kan do oina hairaki hoine ado hairo haini do ayam taninge ba adu bro ngasi ekhoi ni telase aseng bero ta khomai aseng baini ima do masa yam sonjeli handakti aduna mamong na sewa to ba pa mena tatana hairi ba ingonda hoya ye dadi ta khomai इनेंगी सेवा मतम खरा तब फंगजहौबा हाइबसे नुपी ओइबे अखोइगिदी लाइबक यामना फबगी वानी लाइबक फनिना अइनदी नंग चेनबा यानबा हाइजलिनेदी खंग्रिबा अइना हाइजनबा वागसे यामना थाजबिगे तौरी मालिनी फना दुम फरेदा सीना दुम कइदरगे ता खोमे नथनता मुरुम मुरुम गो सोलगा नोकमी नोकमी तौरिदुबो हा कइसु तौरिदा सिन्था अइ वाखल मसुम खलुबनी ओ पाइखोंबा माना थबक हलकपदा लंबीगी नाकंदा उ परेंग हौरीबा अदुगी मखादा मचनपी मानबा अमा नुपा अमागा लेपतुना वरी सानबा अदुदा मागा लाकमिनबा नुपासिंग अदुदा हाइरेगलमी इताउसा आदा नुपा अमागा लैरिबा सिबु अइगी इचनपी सिन्थाना तब्रने कदाय नोइदा तु आदा लैसिदा इता मालिनी हाइगुमदना सिन्था अइ लाउगी यंको उसी थौइदबगा तवदना लेकाई लोनाबदगा नुपागा उनरदना एखोइ बुकीदबा खंगिदना नंगसिदि खरा चंगसिलगा लाउगेबा मोनास येखटबा मखै अइ थोइनुना पाइखोंबा होइ लाकपदा उबदा हाइरेगलमी मेरादा अस तामेरा लेकाइगी इबुंगसिंग माले आदा लाक्लिसे अस अदुदि कमाइ तौनि थोइनो कमाइ तौबा हाइबो कइनो मोइ उदनबा एखोइ लोटपा ताबनि अदुदि लाउ एखोइ अनि कन्ना जेंख्रसि इताउ खोमैगा इचन सिन्थागना मखोइगी थोकपा एखोइ अनि चै चाद्रगा लोइरे लाउ अहै तामेरा लापना लेरबनिना कौबसु तारोय इंगित अमा पीगे हाइबबु ममाइसे एखोइरमदगा अमता लेथरोक्ते हाइबा होइसिलो एखोइनिदि कन्ना हेक्ता चेंख्रसि लाउ तामेरा चेलसे सिन्था उना अमा थलगा ममाइ लेथरोकपदा मागी मता थोइनुगा मेरागा लेरमदबदु उबदा ममाइदो कोइलेरेदुना येंगलक्लमी अदमना येंगलकपादुदा उरक्लमी मबुंगी ममानबा सिंगा पुन्ना मागी मबुंगना साउना लाक्लिबादो ए ताखोमे इबानी से चेंख्रसे लाओ आदा अखोइता जहोइ लाएबा हा हौजिक हागी मतम नट्रेबा ता खोमै आइगी खुदांग से पाइरोबा कन्ना सेंख्रसि लाओ होय पाइरे अदुदि एखोइ युमदे हेक्ता चेलसिको सिन्था ngang le no da khomai kan chelo pai khombana itang mya chenkhre tano mo khoi ni se tano phang ji fawo tano mo khoi ni do itaw pai khombagi ya thangni ko kodom da chenkhre thiba phang ni taw pai khomba hoi ni da horen yumda hanjira khaisan khangni da ngang amade ida adudi halasi ko horen halaglaga itaw no warak piro hoi da halasi tha khra hau khra matong ni khomai gi mama tharik tha do makhong sang na tingthok laga kapli mangol aduda kari laibak no ne ai bo ai gi san pa jor wala asina mi gi ma san pi asibu lobi raga awon pot khai to men jor thari ba sibo phana phajana di ulakhi bane ai gi maugi awon pot ado adabu kari no hatak na mi kharani asida aso thuna maheng tari ba sibu haunari bra hai bane ai ne ai khalu raga pakap ta khamni ngai dai ma nangam libo मीगी मचानुपी असिबु ज्वार थानब से लेदबदगी आई सोले नारे हाइजिलग चेलक ngमेबा हो मोय बाबा नंगबु येंबा नुंगाइरिब्रो नना हाइनुबी आइगी इतवसिबो कोइदौरगी मा सागलल कांसिदा
ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯡꯒ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯩ ꯁꯤꯒ ꯏꯖꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯡꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯅꯔꯔꯣꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯅꯦꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ 이마 ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯏꯃꯧꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯦꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯞꯍꯧꯒꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯨꯔꯩꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯣ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯈꯣꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯧꯅꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯊꯥꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯋꯣꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯣ ꯈꯤꯠ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯍꯣꯠꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯠꯅ ꯎꯖꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯈꯪꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯃ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯏꯁꯦ ꯎꯠꯄꯒ ꯉꯝꯂꯔꯨꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥ ꯀꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯅꯒꯦꯕ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯨꯡꯏ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯐꯝ ꯈꯪꯂꯣꯏꯕ ꯁꯦ ꯅꯪꯗꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯛꯀꯗꯣ ꯇꯤꯂꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯁꯧ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇꯤ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯀꯁꯦ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯅꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯍꯧꯔꯣ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯃꯤꯖꯥꯎꯁꯨ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯖꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯦꯗꯅ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯒꯗꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯔꯣꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯪꯃꯜꯂꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯅꯃꯧꯗꯤ ꯃꯥ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯈꯪꯖꯗꯦꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯂꯦꯗꯣ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯃꯧꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯇꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯏꯀꯨꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯁꯥꯎꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯀꯨꯅꯅꯦ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯅꯁꯥꯅ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯀꯟꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ 이쿠보 ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯂꯛꯄ ꯑꯣꯟꯄꯗꯣ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯊꯥꯕ ꯍꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯛꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯀꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯟꯄꯣꯠ ꯈꯔꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯎꯠꯀꯨꯝꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯀꯨꯕꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯁꯤꯡꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯟꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯂꯥ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ 이놈아 다소 라오 가칼오 이마 이마 이밤기 다소가 이놈아가 라이예
Tharik Tha imungdagi tholaga. Ha, kana lai haibano ne Sintha. Ine, ekhoi ni. Oh, ibungo paikhomba nakhoi oire. Mani mani ni. Ado karino handakti ine se khangson sonjin bagum tawida hakjang do. Ibungo kari da bo yenglaga nungai dawri banone. Ine gi hakjang asina. Koido bu yorge haisi boine. Na seno pa khomai do. Ima, ngasai thangnabagi ima bongna ngahak lao hairambado. Kauni ko mo. Hoine. Imong na hairakanda ningbu ningsingle eni imade. Nabunga nanamaga se jaga lolaga pithakoko ima amukta selokhige nama chobigi mayumda. Hoi ima. Ibungo paikhomba ibi mamala nasanga wari sanaramuko koiroi ine sungai haktang chatlugadabani. Hoi hoi ne chatpiyuro. Tharik Tha hek chatkibaga mala machanapigi manakte sangsilaklaga. Sintha nangbu chaka yamna chadrabro. Nayang khara kangsinba mali ne namana. Inama chaka sakhong khangdreda. Ahun po senari ngaida. Ihe as haidokre ni tachau lei se kauthokdana. Kauni kauni. Isandi nupa do phangore matagum yum do pan khrabanina. Jwarda ngawbu amada waithungdana nungairamani yamna hujikti. Moida so angda tumina lebi khobasi. Ai wa phasana hangeba. Nate Sintha karigino banangna on po senari bo. Adubura inama nanau pa khomai do. Mana jwarda aigi on po sa lona lona puraga thabagi pudana basena ba ina. Ngai khone nangbo hana noi khangnarakba matamduda khangaudrabra haiba jwar sane haibase. Inama kadaidagi khangdoino mana haijillabadabo. Mina haine mi fule gaigi leisabi singse ayambana mayum panba khangdabi oi. Karigamba mayum panba thoklabasu nupa jugo chadabada thungi haidana. Ado chumna doira khangde inama. Adu haknaso wakhal hantana khanganu season city. Inama hoi nang ta sohoi lei basidi. Hai hai. Noi gi wari dane ai holakanu ko. Ai na haidu noida. Nupa koiganu haidana. Ya dadana noina sana pamjarena khangnajare. Aduga yumbal lambida chapminnare. Aduga hojina on pasanaraga leiraba aigi chansa. As moita saunangse angang masaga chapmani he. Aina de noida haidoktrasu. Aigi marupsingi manau nupa afaba mayam amale. Madudagi aigi sana apamba nupa ama khalange khalaga naronda jwada ngawraba amaga pattakhe nungsinaraga leirandana chenthokre. Adudi haimdo ta saunangsu pumnamakse noin thonba ngakta natra. Aikhoina di kamai tholiba. Hayuni. Aina ngasi jwada ngawba nupa amada waithongli se tasauna pibaga chapmane. Maramdi tasawaina aikhoigi mi phulai kaida leisabi lumba laksaba chang lawba pakhang mayam do leikaigi nupa mayam changduna phuduna tanbadagi hau thadana chenkhibadagi aikhoina leikai lana chatluba matamdana tin changba nupa ama oina thengnabadagi phangba natro. Oh leikaigi sensingi phanabani khaluba mabung mopa aikhoina lanba tarba. Phai khangni dudi ngasi haiba numisidagi mi phu leikaigi mabung mopa oiba aikhoi leikaidane atopa leikaidagi pakhangsingna leisabi lumba lagu phurare. Aikhoina phuba leptrabadi leikaigi isani se pumba nupa mathong chadabada yum panbadagi mama apa singna yumda laklaga wakatbadane aikhoi yumda leifum chafung khanglar. Khamai tamina makhoigi kada changaklaga magi nupigi upudo tapna hangtoklaga phanek phigi ado mabukta yepsalaba matungda karisu tawdaba satuna tholaklami. Sintha makhang metuna leplaga akhut khatuna hairi. Nupa nang nabukta yepli do karino puthoro sasat. Sintha karisu yepti masidi aigi pukang jabani masagi. Kari haiba masidi aigi pukang jabani kaina. Nupa nasin theno sasa puthoro aina phajana hairinge sida nang dinabukta sukang kang dabani khangi chak bora ma charasu. As nupiye wathi donguse ai chakhi hanto. Nupa nang aigi phanek phige do jwala thadolaga yumsida hanjilakta bangamladra. Udalaw jahorose nangi phanek sibem se pamjadre nangi phanek phige se. Is yengone masa aigi phanek phige se lona huralaga jwala thadoke taramlaga mapu oina khangubagi mano oina sarga chakhine. Somda merasu magi nupigi awan sanabando tumina puraga tholaklami thongalomda madu ubada thoinuna lawraklami.
Nupa, nang sanabon puri do kadai deno. Thana mo sa. Ai ti ma si nupi si udringai. Lo na pu howe tawra ka om de nong tholei si ba. Sanabu da thana mairaga sum chali do ngawbur nupa na. Ho ingau di. Sanabu se asai fabu da purge tawbani. Pubiro no thamla mo da. Nana kon ba khai pu pu dena jor thadok pada. Imung sida ising song na ba kon amata leitre. Ai ge on sanabu ne se khakta ngai ra bane. Kadai piro ai pusin jakhrage. Masiri ba daw ga yari da. Pida pithola mag. Se logzaur do. Nangi sanabu la ko pase. Asi haiduna sanabu la dolang thokla maga kana chen khirami mera. Thoinu amade sintha na minini chopna khanba yaba khallaba matungda makhoi ani mafam amada unaram. Ita aikhoi ani ginu pase karigumba thaba ama tawduna wakhal ta halhudrabadi makhoi ani se zwada lai chuduna adum leirani mapunsi chupase. Ahoi chamita adude aikhoi ani kari karamba thaba pangthoksigi ita thoino. Aikhoi ani na kari sudawdana makhoi ani di zwar sanai haiduna khaklei thoklabadi nongmadi soidana aikhoi ani su makhoina zwarda tharakpa soire. Adune ida sintha adunane makhoina aikhoi ani zwarda thadringe aikhoi ani wa amata na hause kamaina makhoi se zwar sanabadagi mangadabadagi kansige habado. Ida adudi sumai tawrasi makhoina zwar se aduki matik sanaba pamlabanina makhoi gi chak hinjang su zwar se na mahut sinbadi kari kai ida hoini ida idan haribu wa dasu khanabaye adudi ida sumdawrasi asi haina duna thoinu amadi sintha makhoina tawgadaba thabak pamba hainarba matungda yumda hanaraklambi khombai umam bamlaga mayumda hanjilaklami kariba thonglamdoiba aikhoigi hinjang aduna khara hawba hinjang thonglamlabadi fakranida chaknaga chak lamlaga lakpane pukse kai khai chathulaga tumtharage ima nupi aikhoi chak loikhrobo ho loirabani hala adine tumina chawro chak to imau ga igadi chak to e hoi chawrage ado aikhoi gi hinjanggo kari thongi ma charaga khangani chawro aduna nangsu imau ga aikhoi ani di chare yam hawkhre imau gi ngasigi hinjang se chaga do thangtok charaga chawro chango hoida chak pu thiraga thanamladi ikhuna thangtok charaga chajawrage tomta khomai chak sende chak chaba changkhirami tharik tha amadi sintha yengnaduna momon noi kari hinjang ni thongisibo ngasidi mani momokse ngantaga chak charami ai ngaramdabe kori na khoi gi hinjang side tharik tha chak sangi thongbada leplaga haireklami ho hinjang duna ne jwar kang soi pukham asida yauri duna jwar kang met chak tuna ne jwar chak hauradabani ima kari na noi na ngase engwala toriba sibo ha Sintha lau nang sida hai imau ko bana kana roi chak to hana cha tho ima noi se engwala ta singnai ro ha sibu kana na sana ge ba sidi langkhai gi chakhumang sida paramani siwadi ima gi khombai kari na nang na ngasi tawri se ha pumna makse nang na thon ba ngakta na tro kadai de na tholage ma kari gi nang na thon da bano ha nang na imogi on posting yum sida hana lema posting zwada loina thadokpa natro adu kaidoroge aina ko nong singbine kariya imung se pumut mulakanda nang na singdoiba ha nang na ne zwar sum sanaraga leirabadi imogai khoeni yum se thadolaga chalani adu na ne nang na yum se su zwada na ning tawna thadok hawro imoi bema lao salasi inemga mafam amada hoi ima namau lakjari ima sintha kadai da noi ni chatoi sibo noi ai na chati toi dubu kadai da no haibani ai la le base chango ba imung da ai na ngasi da gi jwar sana bu tok lage se chango bam da hai nang na hai do ai thaja de ko sai da na sakhi ma ai ngasi haibana mi sidagi jwar se amukhana pai khari ko ima ai na kari gama jwar se amukhana pai ba tarba ima hatpa papu jage ko mera sto harau hana gum changa aga hanga ami nupi baji di kadai chakre hing sida ine ton masangam dena ngasai nung thil chakhi badagi halakdri ine ton hoida lekla kadui jalo lekla oi di hairam bane khangdi
ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯖꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯅꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯆꯨꯁꯨ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯃꯒꯅꯦ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯃꯒ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯣꯡꯖꯕꯅꯦ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠꯂꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯤꯡꯕꯗꯕꯨ ꯆꯦꯗꯧꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯋꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯁꯦ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯖꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯆꯥꯛꯅꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯊꯒꯦꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯐꯨꯋꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯅꯕ ꯐꯨꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯆꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯟꯁꯦ ꯄꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯐꯨꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯨꯕ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯐꯨꯋꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯐꯨꯋꯣ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯁꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯨꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯑꯣꯟꯄꯣꯁꯁꯤꯡ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯃꯤꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯋꯥꯁꯛ